Wagi d Si Crif, mselxir a Si Crif. Mselxir, lɛeslama a Lḥaǧ Saɛid. Ad d-hedreḍ ciṭuḥ i lbaraka, ad d-teḥkuḍ cwiṭ. Ad d-awiɣ yiwet teqsiṭ, yewwi-tt-id umɣar n baba i yiwen, Si Lḥaǧ Muḥend Saɛid. Nekni nxeddem dagi timecreḍt zik di Buqsir, nxeddem zzerda, timecreḍt, tetten lɣaci. Yella yiwen-nneɣ yeɛzel iman-is akka ɣef tfamilt, ur yebɣi ara ad yeḥḍer. Wwin-t kan walbeɛ yid-sen. Yuɣal yesked umɣar-agi n baba, yenṭeq ɣer yiwen-nneɣ, yenna-yas: "I leflani anda yella?" Yenna-yas: "Anef-aɣ deg-s a wlidi, ur necliɛ ara deg-s. Ur d-yettruḥ ara." Yenna-yas: "Ala, neḥlaǧ-it, ur nessawal ara i irgazen. Ilaq ad t-id-tawiḍ." Iruḥ yewwi-t-id. Yewwi-t-id, "Ssalamu ɛlikum," yenna-yas: "Lɛeslama," yenna-yas: "Ad k-d-awiɣ yiwet teqsiṭ." Yenna-yas: "Yella yiwen umɣar d afellaḥ, ixeddem tamurt. Ad d-yekker ṣṣbeḥ, ad yesberdeɛ i lmerkub, ad s-yerr dduzan-is ad yexdem di tferka, yettṛebbi ikerri lɛib, ad s-d-iserreḥ i ikerri-nni ad t-yetbeɛ. Ad yaweḍ ɣer tferka ad yexdem, ad s-yekkes leḥwal i umerkub, ad s-iserreḥ ad iruḥ ad yeks, ad yečč abelluḍ. Ikerri yettabaɛ kan aɣyul-nni, ur yettabaɛ ara amɣar-nni. Ay yuɣal ad s-yessefqed, ad yeqqim ciṭuḥ ad s-yessefqed, ad s-yini: "Ay ikerri, ttabaɛ-iyi, ur ttabaɛ ara aɣyul. Ur k-yettfak ara weɣyul." Yiwen ubrid iɛeṭṭel akken ciṭuḥ, iruḥ ad s-yessefqed, iwala aɣyul la ikess, ikerri ulac-it. Iqerreb, yufa ikerri gar iḍarren n weɣyul, iɣḍel-it wuccen. Yenɣa-t. Ihedder-as i ikerri. Ini-as: "Iqqar-ak ay ikerri, ilaq nekk ad t-tabaɛeḍ, aɣyul ur k-yessefrak ara. Kan nekk i tettabaɛeḍ, ur k-iɛeṭṭel ara wuccen." Ɣef i taqsiṭ i warda, ma uqmeɣ, lḥemdullah, ma ḍemmeɣ.